Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti naath diaal tin kɔn tin ci jäny kä ci jäny rɛydiɛn ka̱n ben kä kɛ Division 20 Biba, malɛ cɛ bɛ raar kɛ thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy rɛ nɛy diaal kɔn ci Kuoth kɛ jakä ɣöö jɛn cia gua̱a̱th ɛmɛ cia cop kɛ ŋä kɛɛl ɛn ɣöö jiɔ yɛ nyuɔrɛ kɛ mal kä Nuer.tv. Nyimandun la nyiman wuni. Nyiman wuni kä nyaadiɛn wuni. Nyiman wuni kä nyaadiɛn wuni, ciɛ gar kɛl kä kɛ bä kɛ wuni. Ciɛ gar kɛl, ciɛ wurä kɛl kä rɔa. Ciɛ wurä kɛl kä nyam kɛl mi ca dap ɛ wuni diaal. Nya wuni diaal kä nyiman wuni jɛ mɛn ba bä raar ɛ täämɛ kɛ jɛn bɛ nöŋ lärä titik. Bɛ ben kä yɛ bɛ nöŋ lärä titik ni rɛ dama ri duɔr ruac. Malɛ gat yɔw, malɛ gurä, mal mi di̱i̱t, malɛ good to see you. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ nɛy rɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ɔ̱r ram mi ci mal ciɛ ŋun nhial wuni mi. Nyiee mar diaal, gaan mar diaal ti ner kɛ mal mi gɔaa. Ɣän nyiman wuni Mary Yaŋ Dɔw ram mi kui̱ ŋä mɛ pay pec pay ɛ guɔ today. Ɣän Mary Yaŋ Dɔw, General Division 20. Jɛ mɛn jɛ bä raar tämɛ nya wuni kä nyiman wuni. Bɛ bä ruac kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ gaan mani kɛnɛ nyiee mani diaal kɔn ci diɛɛr. Bä kɛ bɛ la lär. Ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ cäŋɛ dan, I'm sure yɛn nɛy diaal tin kɔn tin cia la yɛn a go̱r ŋä yɛn ɛ ɣöö ŋumɛ cieŋ a jakä ɣöö cä jäny. Kan ben Stephen Kiir mal mi gɔaa diɛɛr malɛ, malɛ däman nyal, malɛ nɛŋ nya ko̱r di̱t nya cua di̱t. Malɛ, malɛ Tut Juɔt Juliet ci ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn tha̱a̱ŋ na diaal tɔ̱ ram mi kan ciötdɛ mɛn cä na yɛn diaal a pa̱a̱r. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni ram mi la ŋa guur kä Nuer.tv ciɛ kä platform dan ɛmɛ. Ŋäc jɛ gɔaa ɣöö Mary Yaŋ Dɔw ŋu mi ci tuɔɔk kä jɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ mi tëëdi mal mi gɔaa Nyaŋ Gɔn Wi̱i̱ Rial malɛ ci ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nya Bar Jök malɛ nya General. Ci ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ man Guel. Malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Tut Juɔt malɛ ci ner. So ŋän cɛ tekɛ mi cɛ lɛ lat. Cɛ tekɛ mi cɛ lɛ lat, that's why ciaŋ ɛ nɛn la ɣöö cɛ te raar. But tëë diaal tëë kɔn tëë lat a cikɛ la successful. Cä luny kä yɛ kä social media right now. Ala ɣöö from today onward dɔ̱ŋ banɛ lät kɔn banɛ kɛ lat kɛɛl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ cä tëë kɔn tëë lar yɛ ɣöö ba wä lat. Ji̱ ram mi la ŋa guiy kä ŋäc ɣöö jɛn i̱ yaŋ dɔ̱k la ruacɛ. Kä social media cä yɛ ka̱m report ni cäŋ ɛ dan cä yɛ jiök ɣöö tɛmɛ bä lat. An ɛmɛ cä lat ɛ cä lat successfully cɛ gɔaa a liak tëë cä. So ɛn tämɛ cä luny rɛy lat dan. Ɣän bä ben kä tin kɔn tin gɔr kä ruacɛ kɛn lakin ŋän bä yɛ la lät ɛn ɣöö ɣän cä cu yɛ lɔ̱ŋ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn tɛɛkɛ ti ŋuan kɔ kɔn ti go̱r ɣöö bä nööŋ amäth, but di ruun bä ruac ɛ gɔaa. Di ruun bä ruac ɛ gɔaa tɛɛkɛ ti go̱r ɛ bä lar yɛ amäth kä tin kɔn tin ŋuan kɔ kɔn kä social media. Kä ci ŋä cop ni ɛn gua̱n ɛn ta̱a̱ thi̱n cä message ni ti ŋuan cä kɛ jɛ. Bä ruac kɛ kui̱ cieŋ kɛ ta̱a̱ nan ci wä kɛ dhɔran piny dhɔran ro̱l nuäärä mun lual. Kä bä ruac bä kɛ min gɔaa ca lät kä kɔn ɛ nyuɔ̱ŋ gaan dööl rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ la wec in di̱i̱t. Wec i̱ kuay, wec in di̱i̱t la wec in bum, wec in ca lat min ca lat ɛ gaan maar kä nyuɔ̱ŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County. Min ca lat kä Panyijiar County bä ruac thi̱n. Again, bä rɔ bä nyɔk kɛ ruac bä kä mi ci tuɔɔk kä Nairobi, kä nɛy ti kɔn ti kä Nairobi, mi ci tuɔɔk dhɔr nyam mi nan cɔal kä Adut Salva Kiir Mayardit tɛkɛ mi bä lar yɛ thi̱n la good news, bä ruac kɛ yɛ thi̱n. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a bä no̱o̱ŋ raar. Ba tuɔɔk kɛ nyin ciɛndan rɛy dhɔaran mun lual, yɛ nɛy tin diaal kɔn tin diɛɛr kɛ mi tuɔɔk rɛy mun lual. Mi no̱o̱ŋ raar, cia tekɛ nɛn ɛ ɣöö ci kua̱r ti kɔn cɔal kɛ kua̱r bɔwni tin kɔn kualɛ yiɛn cieŋ. Paramount chief ni diaal cikɛ bä raar, kä kɛn cikɛ bä raar kä Akobo County, kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca gaat in a ca kɛ lo̱ŋ ɛ kɛn. Ci cɛ kɛn gaat in a ci kɛn kɛ jiök ɣöö nɛnɛ kɔn bia kɛ bia ruacnɛ la cieŋ kɛ kui̱ kä min tuɔɔk cäŋ. Run ɣöö kɔn diaal kɔn i̱ tin nan diaal ci lo̱c kɔn, ci lo̱c kɔn cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat kä jɛn ɛnan ku kɔn lɛ wiee kɛ jɛn i̱ ciaŋ. Ti la kɔn nɛ kɔn jiök ɣöö yɛn a dee yɛn a ɣɔn ɛ ɣöö mi ci wur jäŋ a yɛ köl mut derɛ nyuur. So ci kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r bɔwni ca mukthuli in amɔ ca ka̱n ɛ kɛn. Ci kɛn diaal a ka̱n ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ meeting mi lat kɛ ɣöö bi te thi̱n. Bɛ dɔɔdɛ bɛ jiɛn ro̱l gan bal nɛy diaal kɔn nhɔak kɛ tëk lɔɔkä kɛn. Bɛ jiɛn ro̱l gan bal a wuɔ̱n ni kä nyɛ biɛl kɛnɛ dämani da̱k yɛn. So nɛy tɔ̱tɔ̱ ba naath ba kä kuany ɛ kɛn bikɛ duɔl kään duɔl ɛmɔ guɛc jɛ bɛ la mi gɔaa kɛ kɔn kɔn nɛy ti naath. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ bɛ gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn bi lia̱a̱n an te rɛy dhɔaaran. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔ kuɛɛr kui̱ kɛl mi cɔal i̱ ɣöö banɛ cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram mi wecɛ wä nhɔk ɣöö bi li̱w rɛy lɔɔkä mi naan ciɛ ŋuɔ̱ɔ̱n lɔw diaal. Kä jɛn ɛ danɛ ci lo̱c kɔn kulɛ tɛth. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn an go̱r ɣöö ba la̱r yɛ yɛn ɛ tin kɔn tin ti la yɛn a guiy. Gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n kä li̱p yɛn kɛ mi tuɔɔr i̱ dhɔra rɛy lɔkä. So ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kua̱r bɔwni ci kɛn ɛ la̱r ce̱tkɛ min cia tha̱a̱ŋkiɛn in kä social media. But tëëkɛ ti diɛn ni kɛn ti cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ kä ca bi nööŋ kä social media. Kɛ ɣöö in cieŋ mi la lar kä jɛ mɔ mi ci duel ciɛ lep ɣööŋ dee luaŋ diaal dee kɛ wä duel. Lakin duel mi ciɛ gä kä ti kɛ mi̱th ti gɔw rɛydɛ. Mun ni ɣöö kɛn diaal dee kɛ la mi̱th ti gɔw ti deri ti juey ciɛ dee jɛ. A jɛn ta̱a̱ŋ te ciɛ mɔɔr kun mun lual. Ala nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw tekɛ ta̱a̱ mi tekɛ kɛ rɛy tekädiɛn. Mi ci kɛn wee lat kɛn duɔ̱ɔ̱r. La kɛn a lat ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. La bumɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r ba bä raar. La bumɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r ba bä raar. But min la yɛn ka nɛn te mi la ka bä raar la tëëk kɛn yɛ ko̱ŋ ŋäc kɛn ɛ ɣöö diɛɛr yɛn kɛ tëëkdiɛn. Ɣɔn kɛn ɛ puc ɛ ɣöö bikɛ ruac. Duundɛ ɣöö ci wur jäŋ a cɛ ben kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndan. Wur jäŋ a cɛ ben kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndan kä cɛ tha̱a̱ŋ nɛn ni kɔn tin kɔn ci buɔth kɛ tiam. Ciɛ ci tek kɛ tiam cɛ kɛ jakä ɣöö kɛn cɛ kɛ turn against us. That's why la yɛn a nɛn te mi la tha̱a̱ŋkiɛn la ka bä raar koc jɛn go̱r kä jɛ ɣöö jɛn. Ba yɛ bä la̱r mi nan ɛ tuɔɔk mäth ba di̱t ɛ kɛɛliw kɔn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ gaat cieŋ. Ti kula ruac kɛ yɛ wanɛ mɛ kä social media ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛnɛ kɔn kɔn te cieŋ wan kä jɛ kɛn. Kä jɛn an kualɛ go̱r ɣöö bä la̱r yɛ bä yɛn ɛ tin kɔn tin nan ɣöö merɛ tieynikun merɛ kä ka̱m piny. Yɛn ɛ diaal kɔn tin guiy kä go̱r yɛn tëë nuääri. Merɛ tieynikun merɛ kä pal piny. Palä kä piny gɔaa la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia mäc ben rɛy tekä mi cɔal i̱ ɣöö jɛn. Merɛ la̱th ni nuäär nhiam. La̱th ni nuäär nhiam gua̱thnikun diaal kɔn ti yɛn tin kɛ ɣöö bi ti diaal tin kɔn tin go̱r kɔn kɛ bi gɔw dhɔran bikɛ ben kɛ gua̱diɛn. So nɔmɔ jɛn an ba la̱r yɛ ɣöö meeting ɛmɔ jathin. Ruac yɛ danɛ ca lat ɛn nɛy tëë kɔn tëë cɔal kɛ i̱ ciɛnda tëëkɛ mi go̱r ɛ ba la̱r yɛ thi̱n. Cäŋɛ dan mɛ ci ciɛnda mɛ ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat bal yɛn ca kɛ ka̱m 72 hours. A jɛn nɛn yɛn paramount chief ni diaal cikɛ bä raar kä ciɛ nyɛ biɛl kɛ go̱r kɛ jɛ na kɔn ruac. Wan kä jɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ ruac la ca bɛ thil ɣöö politician ni tin kɔn kualɛ cɔl i̱ jiɛ i̱ ɣöö ciɛ jiɛ ji̱. Kä bikɛ ruac la ca bɛ thil deeni tin kɔn cɔal kɛ jiɛ i̱ ɣöö ciɛ jiɛ ji̱. Kɛ ɣöö nɔmɔ mi kun a ci wä ruac thi̱n ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ko̱r bɛ tuɔɔk gua̱thni tin kɔn bi ko̱r bɛ tuɔɔk thi̱n run thil ram bi lɛ li̱w kä bi rɔ bɛl. A jɛn ɛ bek kɛ paramount chief ni tin kɔn cɔal kɛ ji̱ köpɛ raar kä ca gaat din ɛ diaal ca kɛ cɔl ɛ kɛn. Cian ɛmɔ cian nɛn kä tɛk kɛ tha̱a̱ŋ a thia̱a̱ bäk raar näk kɛ kuɔ̱th. Lakin rɛy jam cɛ ben te ti ŋuan ala ɣöö kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Nuɔr wee thun in duel kɔn diaal ci thukiɛn cikɛ muɔth. Kä mi la rɔɔdɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ puc ɛ ɣöö jɛn bikɛ succeed kä mi latkɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɣɛ gɛm mi te kɔn thi̱n, but ci Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ jiɛɛl la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn ŋäc ɣöö thuu wä nikɛ. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ kɔn tia̱a̱ län ni kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä. Tin kɔn ca jäŋä jɛ kɛn ɣöö ŋumɛ la rɔɔdɛ mi cäŋ cikɛ bä raarɛ ca go̱rɛ kɛn ciet. Tɛɛkɛ mi nööŋkɛ kɛ ciaŋ mi cɔal i̱ wä te rɛydɛ kɛ li̱eŋ. Cuarɛ la ka ɛ thi̱n ɛ bia go̱r dee raan mi te lɔcdɛ ŋɔ kɛ ɣöö the more canɛ tin kɔn in ti ku kɔn kɛ la yiɛn ciɛ nan canɛ kä ŋɔ. Ɛ jɛn ɛn ɛ ku kɛ la wä buɔ̱m kɛ jɛ. So rɔy mɛ kamɛ jɛ yiëë ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jɛn rɔy ɛ danɛ ca lat ɛ ciɛnda, ciɛnda tɛn ɛ ti la cɔl kɛ kɛn sorry dhɔrä tɛɛkɛ thiee kɛ ŋa̱t kä thiee kɛ train station. So palä ŋä kä la rual ŋa̱t ni. So ŋä lar ɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö jɛn kɛn ɛ ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ndan tin te gua̱a̱th ɛmɔ. Cäŋ ɛ dan mɛ cikɛ bä raar, bä kɛ raar kɛ rɛw, tɛn ɛ ti la rɔy ti la lar kɛ jɛ ciɛnda kɛ ja̱a̱ŋ. La ka wee ciɛnda kɛ ja̱a̱ŋ. Especially ciɛnda la wa kɛ ja̱a̱ŋ. But ciɛ wee kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛnda ŋot kɛ kä peace agreement ɛ dan ɛ ca tha̱ny kɛ 2018 kɛ wä wee kɛ Riek Machar rɛy. Ŋot kɛ thi̱n. Kä mi ci wee guiy jɛ, kä dääk ɛ dan ɛ ca dääk ni dho̱r kɔn kɔn ɛ ti kɔn cal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn dho̱r kɔn diaal ka̱n kä kam, ka̱n kä kam Riek Machar kɛn diaal. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kam Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛ ni Jinub cɛ ben kɛɛl, ca mal ca nhɔk ɛ Jinubin diaal. An county Uror mɔ man kuc ciɛnda la te thi̱n. Ɛ county mi ca kam Salva Kiir Mayardit mëëdan. Mi tuɔɔk today la kɛn a lar gua̱n an tekɛ thi̱n in ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ rɛy malä. Mi ci wee guiy ikɛ ciɛ wee kɛn cikɛ jiɛɛr rɛy Nuääri kä ciɛ wee kɛ ja̱a̱ŋ. Guɔ̱ɔ̱rkɛ ni niɛŋ kɔr kä mëëdan ɛ ca kɔn lat ɛ kɛn. Kä mi ci wee guiy ijɛ bä kɛ ruac nan lat kɛ kɛn bä. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ nhɔk kɛ Riek Machar more than you. Ji̱ ram ɛnan lar jɛ wee jɛn. Deri ko̱r deri ɛ jak kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ dee te thi̱n nhɔk kɛ Riek Machar more than you. Nhɔk kɛ Riek Machar more than you kɛ wee kɛn mëëdan ɛ ca kɛ thöp ɛ ka̱m kɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Te Riek Machar te signature te thi̱n. A ram kɛl mi ciɛ thany kɛ tetdɛ wä lar jɛ wä county Uror ba ka̱m nɛy ti kɔn ba ka̱m Salva Kiir Mayardit kɔ bɛ kulɛ nyuɔth wä jɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ te kui̱ cikɛ te wur kui̱ wurä mi cɔal kɛ ŋa̱t kä rɔɔdiɛn. So ɛ rien malä mi la lar kɛ kɛn wä kɛn ŋot kɛ malä mëëdan mal 2018 ŋot kɛ thi̱n. A kɛn ŋot kɛ thi̱n. Lakin ca lon ni wä jɛn mi tɛkɛ mi dee lɔw derɛ kään cikɛ riet thi̱n ŋot kɛ kɛ lɔw. Mëë bä kɛ raar cieŋ ɛ pan ɛ ka̱m kɛ verbal warning kä jiök kɛ kɛn ɛ duŋ ɣɔw tëë ca pɛy bä ben thi̱n ɛ duŋ ɣɔw ɛmɔ. Kɛ wä jɛn tɛkɛ nɛy ti ci bä raar amäni ni ɛ puɔ̱ny ni ɛ commissioner. Nyi rɔl ɛnan kula raan a ji̱ cɛ lar kɛ lɛp dee thil rɔk ti ca pɛy wi̱c ji̱ jɛn cɛ lan ɛ thuɔ̱k. Gua̱n ni jɛn ɛ ɣöö kɔn banɛ repeat kɛ thok kä social media kä banɛ tin diaal kɔn lat kɔn kɛ banɛ kä ka̱m nɛ kɔn kɛ gua̱diɛn. Mi lar ciɛn da̱k ɛ jiök ɛ naath ɛnɔ kɛn käth ca kuany ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ nɛ Bol Makuëë kän ɛ mec tuɔɔk mun lual. Kä mi guɛy kɛ jɛ thi̱n ɛ da̱k rööl kän da̱k ɛ jɛn waŋdiɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat inäi. A jɛn gat kɛl na la nyuur na nhiamdɛ mi tɛkɛ mi ca wee lat kɛ ta̱a̱ ruac la nyuur na nhiamdɛ. Ci na dee mɛ wä nhiam nyɛ bɛl kä ci na wä nhiam ba la wä na nyuur nhiam da̱k mi ca kam jɛ ni walɛ ciɛ mani mi ŋa̱c kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ciɛ nɛ kɔn kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mi luni ɣöö da̱k ɛ politic kɛnɛ cieŋ. Kä yɛn i̱ diaal kɔn in bäk raar tin go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee mer nyan dɔ̱ŋ dee rɔ ben ŋɔk kɛ jɔw nan tekɛ yɛn nɔ. Cɛ i̱ bä moc kɛ mi bi yɛ kuc bia bur ku rɔ duth kɛ jɛ köŋän. Luɔtdä ni jɛ puc ɛ ɣöö bä ko̱r tɛɛr kɛ kui̱ kä ɣöö bi Nuäär tëë ɛn i̱ Nuäär mi te kui̱ kui̱ni diaal kɔn li̱w kɔn tin pa̱a̱rä jɛ. I̱ tëë kui̱ a ji̱ la jiöni ji̱ ɣöö cu i̱ nhɔk ɣöö ba ji̱ jiök ɣöö näk Nuääri ciɛ duer ɣöö dee te kui̱ a ji̱. Kɛ ɣöö ciɛ cuuth kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ a ji̱ gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö ɛ party duŋ South Sudan. Lakin a ji̱ ca wee ka̱m mut ba i̱ jiök ɣöö lunyni kä nɛɛku bi nɛɛku bikɛ bɛ na a jɛn a lat da̱a̱n nɔmɔ. Ci lo̱ŋ ram mi te kui̱ a ji̱ kä cä dääk ni naath jiök ni naath ɣöö kɔn la ŋa̱cni jɛ ɣöö kɔn thuɔ̱k kɔn ni kɔn. Mi kuɛ li̱w kui̱ mi li̱w ni raandan i̱ li̱w kui̱ mɛ li̱w ni raandan. So jɛn ɛnan a ruac ɛ thi̱n. So jɔwä mɛ la̱rä jɛ yɛ yɛn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaara ti kɔ̱kiɛn. Ti la nɛɛ kɔ tin guɛy kɛ nɛy ɛ kɛn ciɛ guɛy kɛ dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. Ala rɛy lɔɔkä te riet kɛ tin kɔn in lat kɛ kɛ politic tekɛ gölä kɛn cieŋ. Mëë jak da̱k kä bɛ respond cäŋ a pan a pec ɣɔ̱ɔ̱k kɛn ɣöö jɛn ca män ca kä nä. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn cɛ jiɛn kä käth mi cɔal ɣöö politic cɛ ben kä nɛy ti kɔn a kualɛ cɔl i̱ cieŋ. Kä mi cɛ ben kä cieŋ ci da̱k a dee mëë nhɔk bi ba rɔɔdɛ thuu. Kä ciɛ dee mëë nhɔk bi ba na tuɔ̱p pec. Mi luɔ̱n ɣöö bɛ yi̱ŋ respond kɛ jɔw mi cɔal ɣöö jɛn bɛ ruac kɛ bal ciek ɛmɛ cɛ ka̱m 72 hours. Ɛ jɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ lɛ nɛn Bol Makuëë wee respond kɛ ɣöö cɛ dual. Cɛ ŋa̱c gɔaa wee mi wä da̱k wä lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ŋäni ca lo̱n ɛmɔ ba bɛ tɛr ko̱r cuŋä kɔn ko̱r in dee da̱k tɛr dee la ko̱r cuŋä ca cɔl i̱ da̱k bɛ wä näär rɔ kɛ naath ko̱ kɛ nɛy ti kɔn. Thilɛ ram kɛl mi go̱r kɛ lia̱a̱dɛ lɔw. Yɛn ciɛ maari kɔ ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la wa pi̱i̱t kɛ ka̱a̱cni ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn in te kui̱ Salva Kiir kɛ ɣöö ti kɔn in la ruac. Ro̱l ji̱ käny kɛ ji̱ käny wëw cikɛ ji̱ käny ni thuɔ̱k. Ro̱l ji̱ käny kɛ ji̱ käny wëw. Kɛn ji̱ käc wee wä tämɛ la wä cɛ thokdiɛn cɛ pa̱t kɔn la wä jɛ la wa ti ci tɔ̱ thuɔ̱k ba kɛ bɛ lat kɔn kɛ wä di ba kɔn kulɛ divide ba kɔn da̱a̱k kɛn. So jiɛ ɣän ni jiɛ ɣöö kɛn ti diaal i̱ ciek kɛ kɛn ti di ɛ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ jɛ mëë kut da̱a̱k kuɛ respond kɛ jɛ. Jiɛ ɣän ni ba la ɣöö min ci cop thi̱n, min ci cop thi̱n känɛ mɛ i̱ tuɔɔk an ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä gat mi la gat lɔɔkä. Ɛ cäŋ ɛ jɛn nyɛ biɛl bäŋ cäŋ ɛ pan bä kɛ yɛ lat bä dee jiɛ ɣän da̱a̱k ɣöö mɛ lät ɛmɔ ɣi̱i̱ mi jiɛ ɣän rɛy. Ɛ la ɣöö jɛn rɛy yɛn ikɛ cɛ bek kä kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ rɔ mat kumɛ wurɛ mi cal kɛ Riek Machar no. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ raan Riek Machar. A jɛn kua̱l a gua̱c kɛ ŋäk kɛ nɛy ti kɔn la kɛn ɛ wä ci ciɛn da̱k ja̱a̱ŋ, ciɛn da̱k cikɛ ja̱a̱ŋ. But guɔ̱ɔ̱r kɛ ni mëë ca lät kä kɛ kumɛ Junub ɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn ɛ ku kɔn kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi ca lät kä kɛ mëëdan ca kä ka̱m gur jäŋä ɣöö kɛn bikɛ te kɔɔr wurɛ jäŋä. Mun ni ɣöö mi lar kɛn ŋäk kɛ ŋuɔ̱t kɛ rɛy malä diɛn an tekɛ thi̱n ciɛ duer kä kɛ. Lakin bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä ca wä bi lätdɛ thicker than water. Mi cɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ i̱ mi däk dhɔr anan kualɛ cɔl i̱ dhɔriɛn. Thilɛ gaat di nääc ti ba wä nööŋ kä Bahr el Ghazal, ciɛ thilɛ gaat di nääc ti ba wä nööŋ ro̱l Buɔɔr. Mun ni ɣöö dee kɛ respond kä dee kɛ involve kä mi däk cieŋ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn ba dhɔr bɛ ba̱ny duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ jɛn anan nööŋ kä rɛy kä jɛn ɛ thop kɛ na 72 hours kɛ jɛ. Yɛn nɛy tin diaal ti kɔn ti la li̱eŋ kä nuɔ̱ɔ̱rä tin li̱w kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa ɣöö lo̱k yɛn ɣöö bi gaatkun bikɛ li̱w. Ciɛ jɛn cuarɛ jɔw nɛ lat kɛ ji̱ käny weu kɛnɛ lɔ weu ti kɔn ci bɛ raar cuarɛ kɛ liŋ. A lat ŋuani da̱a̱k nɛ kɛ da̱a̱k nɛ politik kɛnɛ cieŋ. Da̱a̱k nɛ mi näk nuäär kɛnɛ mi näk kɛnɛ mi thuk dhɔran a la nuääri da̱a̱k nɛ jɛ. Kɛnɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi tekɛ kui̱ da̱a̱k niɛ. Kɛ ɣöö raan mi wee wä li̱w kui̱du gua̱a̱cɛ li̱w thi̱n ɔ i̱ kuɛ li̱w kɔɔrun in ɛ Salva ŋäcni ɛ ɣöö jɛn run ɛ luuth kä nuääri. Mi wee wä li̱w kɔɔr wurɛ mi cɔal kɛ Riek Machar ŋäcni ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ luuth kä nuääri. Thilɛ gatdan mi la gat nuääri mi bi li̱w kui̱ ɛmɛ mi bi kään canɛ pa̱a̱r thilɛ jɛ. So ruac ɛmɛ jɛn ɛn a lar ɛ yɛ jɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jɛ reason ɛ dan ɛ ku da̱k mɛ kuɛ respond kɛ jɛ. Kuɛ respond kɛ ɣöö jiök ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Gabal mɛ ciɛ lat ciɛ mɛ gɔaa. A kɔ ben kä puɔ̱ny ɛn an ruac kɛ gaat ikiɛn. Tɛkɛ lɔ wee wä ti ci bɛ raar ciɛ tɛkɛ ram kɛl mi a dhɔr mɛ cɔal kɛ North America. Ram ɔ cä ciötdu ca bi mention kɛ dham yɛn ni diaal kɔn a bä raar tämɛ ca nɛn. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn bia ciötdä bia use kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ ben nhial. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia ciötdä bia use kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ ben nhial. La raar rɔɔdɛ la jiɛc ta̱a̱ kɛ mi latdä kɛ Mary Nyandɔw can mi wac ɣöö respond bi ben nhial. But cä i̱ bi respond kɛ wee nan ci ruac kɛ ji̱. Min bee kɛ ji̱ raar ɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ciɛ Nyarkuac kɛ Lɔw. Kɛ gaat Ciɛ Nyarkuac ti kɔn te ko̱r kɛ na tin pɛy kä ɣöö kɛn kä kua män kua kä rep kɛn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ ja̱a̱ni kɛn kɛ gaat lɔkä. Tekɛ kɛ right kɛ ɣöö kɛn dee kɛ bä raar a dee raan cuɔ̱ɔ̱n a bä lat kä social media. Jiööni jiööni nɛy ti kɔn kumi wee jiöö kɛ cuarɛ respond ɛ kac kä ji̱. Kɔn diaal ma ruac kɔn ɛ freedom of speech ɛn raan te kɔn kɛ te raan kɛ right kɛ ɣöö dee bä raar. Ti kɛ right ma ruac ɛmɛ kä social media ka̱n ɛ kuany ɛ lɔ wä nyandɛ wä bi wä ruac no. Ti ɛmɛ ŋän kɛ wä ŋän guɛy jiɛ gɔaa wä mi tɛkɛ mi ci kɔn ba ruac thin mi wä jɔwdɛ ba yiëŋ ruac. The same to you min bi raar kä platform du bi raar kɛ wä guiy mi la cuɔ̱ŋ kɛnɛ duer kɔn diaal ba kɔn ba ja̱c ɛ nɛy tin kɔn guɛy kɛ kɔn. So Ciɛ Nyarkuac cakɛ dee kumɛ ba kɛ jiɔ cuarɛ respond dee kulɛ kään cikɛ respond mi lat kɛ kɛ ni thuɔ̱k. Ma la kɛ Ciɛ Nyarkuac tin kɔn in cal kɛ tin ca lɔw tuɔ̱mi jiɛn an mi thuɔ̱k kɛn dee kɛ bä raar din kɛ wä kɔn nä li̱ŋ kɔn nä nä. Ji̱n ɛ tämɛ ti kä North America. Ti ni ɛn gua̱a̱t ti thi̱n la li̱ŋ ni ji̱n kɛ telephone ci yɛ ŋäc ɛ ɣöö ram ɛ ci ji̱ nöŋ thok ɛ gua̱n thuk kɛ ci a kac. Ciɛ jɛn ŋän ta̱a̱ kä United ta̱a̱ kä ta̱a̱ ni ro̱l ta̱a̱ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ta̱a̱ kä United Kingdom ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n. Mun ni ɣöö ram ɛ la ŋa̱c yio̱t kä bän tämɛ jiök ŋäc nyandɛ wä ca nɛmɛ ca lɛn ɛn. Cä yɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö mɛ la dɛk yiëë thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k. Banɛ thuɔ̱k ŋa̱c kä ŋa, banɛ thuɔ̱k ŋa̱c kä kɛn ŋäc ti kɔn ti cäŋ. Ɛŋu dit kä kulɛ wä jiɔam mi thuɔ̱k puc mi latkɛ. Ɛ cia ku ben i̱ yɛn i̱ bia ben kum ni waŋ naath. Ɛ yɛ lar ɛnɛ mɛ. Ɛ la mɛ nan lat yɛn ɛ bia kaŋ ni nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ nɛy tin nɛy tin nan. Cu ji̱ muɔ̱ɔ̱n nan ɛ kɔn ɛ cɔl kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n lual cikɛ gaak kɛ Ciɛ Nyarkuac. Kä mi gaak kɛ nak kɛ Ciɛ Nyarkuac. Ciɛ ɣöö Ciɛ Nyarkuac cia wä kɔɔr ja̱a̱ni no. Kɛ ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ choice ran. Kä gaat ji̱n ɛ wä thuɔ̱ɔ̱dan a rɔ̱ ti kɔn ɛ te kuäärä mi ciɛ ji̱ guur ran ɛ choice du. Min gak kɛ naath kɛ yiëë ɣöö yɛn cia cop kä mi kän kä Lɔw mɛ lät kärɔ̱. Ni ɛ kän kumɛ ni tëë kɔn tëë la nyieny kä nɛy tëë ci li̱w tëë cia nä. Amäni nɛy ti kɔn ɛŋu tëëkä kä nɔmɔ i̱ tuɔɔk wä dee luaal luaal dɔ̱ŋ pɛy. Ci naath cikɛ gak kɛ yɛ. A cia thil gua̱n maarä rɛy muɔ̱ɔ̱n na rɛy lɔ̱kä ko̱ min cia la̱tdɛ mi jiääk. Cia na pɛy kä cia män cia kɛn män da̱ŋ bä kɛn kɔn cia na thil ram mi dee jɛ gak. An ci lat ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyandɔ ka̱n respond kɛ dunia ŋän män tɔ mëë latdä ɣee duŋ ɣɔw. Kɛ ɣöö ɣɔw ca kä cua yɛ canɛ kɛ nɛn. Kä ca ŋa̱c bä mäni ŋän bɛ ŋa̱c kɛ mäni gual ca pɛy bä dee kɛ kuën yɛ mäni ɣöö pee ŋa kɛnɛ pee ŋa ca pɛy. Ti la nɛ kɔn kɛ kɔn lɔw kɛ kɛn kɔn kä rɔɔdan tin kɔn canɛ rɔ kuɛn kä canɛ rɔ dap. Dee jɛ kuɛn a ba lar piŋ a kɛn a piŋ a ca lɛl. Ɣɔn mi cia ku bɛ jiɛn tämɛ ɣöö i̱ buar ci dee ben ni na raar a ba lar ɣöö cuarɛ na loc. Gɔaa ɣöö dee gat mi cɔal kɛ gat ci nyar kuay dee cuɔn lat ko kɔn diaal tɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Derɛ bä raar mi tëëkɛ mi ca yɛ miɛt kɛ jɛ lɔw ti kɔn i̱ ci gaak kä wee yɛn. Cia mi nan cia lat dee yɛn cuɔ̱ŋ bɛ lat. Ciekɛ yɛn gaat cie nyar kuay ti kɔn i̱ tek dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ cuɔ̱ŋdun ɛ ɣöö bia ber ɛ jam. Bia ber ɛ jam, bia rɛ jam bɛ lar thok ɣöö kɔn ɛ nɛmɛ nɛ kä nɛ ilat. Ce̱tkɛ mi ci gaat kɔn in kɔ̱kiɛn kɔn bä tin cia nyinkiɛn cia kä naŋ cikɛ bä raar cikɛ respond. Ca lar kɛn ɣöö ëë nɛmɛ ca lat ɣöö ca män ca kä rep ca män da̱ŋ diɔ̱k ca kɛn rɛydiɛn kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ kɛn bikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ yɛ. Ca män da̱ŋ rɛw, män da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ca kɛ nä, män da̱ŋ ti̱ti̱ ca kɛ nä. Ca kä rep ɛ kɛn. So jɛn ciɛ lat ŋän ka̱n bä raar kɛ jɛ report mɔ. Mi ci wä wi̱i̱ kä video ni kä kɔŋ ŋuɔɔni ciɛ ŋa̱dan ɛ jiɔ nyuɔ̱ŋ ɛ wä bia tekɛ ko̱r run. A jɛn video ɛ ŋuɔɔk kɛ ŋa̱n ɛmɔ. Ka̱n bä raar thi̱n kä nɔmɔ cɛ rɔ jäl kä social media ci gaat kɔn ni kɔ̱kiɛn cikɛ bä raar kɛ video ni ti ruac. Ti ŋa̱ckɛ ni pua̱nykiɛn kɛ gualkiɛn kɛ ni ɛn ji̱ cieŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ji̱ ram mi nɛn ruac kä North America jiɔ ji̱ ɣöö nɛnɛ tin kɔn ci lat. Cɛ bi ruac thi̱n ɛ täämɛ kɛ ɣöö ŋän min ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ɛ ko̱r kä luɔtdä ni jɛ puc ɛ ɣöö bä ko̱r ba tɛr kɛ juɔ̱r. Cɛ ko̱r tɛr kɛ nuääri. Yɛn nuäär weu diaal kɔn la bäk raar thun duël yi kɔn diaal ti ruac yɛn kɛ ciöt Mɛri Nyandɔw thi̱n gɔaa kɛ yɛ. Tin kɔn la riɛn a puɔ̱ny ni ci bi dɔk puɔ̱ny ni ko̱r riwdiɛn diaal cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. A jɛ ri dhɔn a kua̱ la lar rɛy tɛk kä dee ɣöö ɣän cɛ dee la ni duɔ̱ɔ̱p kueethä kä te nuääri ti kɛ li̱th. Min te kɔn thi̱n a lia̱a̱. Mi nɔni ɣöö mi cɛ lɔcdu cɛ kumɛ ciɛ kui̱ ɣöö lia̱a̱ nɛn ɛ näk kɔn ɛ mi go̱o̱r lat mi gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö denɛ nɛ kɔn tëëkɛ jɛ. Te ni thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ti thi̱n ɛ ciɛ cuuth ɛ ɣöö biɛ mɛ. Lakin la ni mi la thuɔ̱k kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn ti kɛl kɛ ti kui̱diɛn ɔ ba benefit jɛ kä mi latdi. Ciɛ jɛn. So nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ nyar kuay rɛy dhuaaran kɔn lɔw canɛ gaak kɛ kɛ ci nɛy diaal gaak kɛ kɛ. Kɛ min ca lat ɛ kɛn thilɛ ram mi dee jɛ lat ɛ kɛ ɣɔk ca kɛ pɛy puc yɛn nɛy ti nuɔɔri diaal ɣɔk ca kɛ pɛy ɛ kɛn. Ɣɔk ca kɛ pɛy ɛ kɛn ca ɣɔk pɛy ɛ kɛn kä ca män ca kɛ rep ɛ kɛn. Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn ti diaal ila wä kɛ luny kä na one day. Ti diaal ti tɛk gat mi tɔn mi ci ruac panä jɛ. Tɛk kɛ gat mi tɔn mi ci ruac mi cɛ video dɛ ca nɛn gua̱a̱n ta̱a̱ ŋa̱t ɛ kä thi̱n. So ca nɛn cɛ ruac cɛ lar ɛ wä nɛnɛ. Kɔn ni nɛ mɛ bɛ lät kɔn ni ti mɛ lät kɔn ni ciɛ gɔaa kɛ kɔn kɔn lɔ kä one day bɛ wä luny kä kɔn. Ni ciɛ man ni kɔn ni cal kɛ nɛ kɔn ni nuɔr ba kɔn kuɛth kɛ jɛ run nɛ mɛ kɔn mi lat kɛ buar. Nya wurɛ mi cal kɛ jɔk nya wurɛ mi lui̱. Nya puɔt cɛ jɔk du ca liŋ ba yi mention kä video mɛ nya nyiedi. Lakin a jɛ ruac ɛn ɛmɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth jɛ riet ɛmɔ ciɛ kac. A jɛn lan in yɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n tëëk kɛ ti ci la go̱o̱r a bä report ŋä Nyandɔw pal mɛ kɛ ɣöö la luny kɛ kä naath kä ti riet bikɛ thuɔ̱k. La wä kɛ luny kä naath nyin buar ti ca lat a ciɛ nyar kuay ruŋ kɛ ɣöö ba kɛ yi̱ŋ lat kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nyar kuay kɛl bi rot a riet. Ciɛ lo̱w naath kɛ kɛ tɛɛkɛ ni ti maar kɛ kɛ ciɛ nyar kuay ciɛ kɛ ŋäc nyamä ruac kɛ yɛmɛ maarä kɛ. Maarä kɛ ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ kɛ. Mun ni ɣöö jɛn mi latdä duer mi ca latdä kɛn go̱o̱r ni ɣöö jɛn puɔ̱ny ni mi tɛɛkɛ ram kɛl mi ŋäc jɛ bɛ yi̱ŋ bɛ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p thukä bɛ lar ɣöö ji̱n ŋa mi lät mɛ mi jiääk. Ca jiöni kɛ cuarɛ wëë kɔr yio̱o̱ni. Ca jiöni kɛ cuarɛ ma bo̱o̱k ter ko̱r ko̱r ram mi tɛɛ guɔ̱rkä kɛ ce̱tkɛ min cia liŋ kä ram mi ciɛ kɛ wur mi cal kɛ Dɛn Tuaŋ. Ram mi tekɛ guɔ̱rkä kɛn i̱ diaal kɔn ɛ jɛn ma bo̱o̱r kä ruaadɛ min ca moc kɛ ciöt kä bil pa̱a̱m mi cia nhɔɔk bia yio̱w ma bo̱o̱r bia kä tɛɛr. Ci jiäk kɛ yɛ gɔaa kɛ yɛ ko̱ cia cuth lakin mi tɛkɛ nyin buar ti bee ti la ti ba lɔw kuɛth kɛ kɛ run. Kɔn yɛn i̱ diaal kɔn ɛ nɛn ti kuar yɛ kun in täämɛ tin kua yɛ pan ɛ kɛn tomorrow kɛ kɛn i̱ rɛp kɛ kɛn the same people ba yɛ kɔn kuɛth ɛ kɛn. Kɛ kɛn the same people ti ba yɛ kɔn kuɛth ɛ kɛn an bɛ bɛ yɛ lo̱ŋ kä lɔw nuɛr. Ko thilɛ nyin buar i̱ ci ti kɔn i̱ ci mec tuɔɔr i̱ muɔ̱ɔ̱n an kä ca ɣä lat i̱ ciɛ nyal kuay. I̱ run bɛ wa̱a̱ baap kä lɔw diaal. A cäŋ ni tämɛ cäŋ mi te yɛn kɛ group mi te kɔɔr run mi lar jɛ mi lɛ jɛn ɛ gɔakɛ. Tomorrow group ɛmɔ jɛn group rɔɔdɛ wä turn against lɔw tomorrow. Ciɛ jɛn. A jɛn ku kɔn lät kɔn kɔn rɔ kɔn nuɔri ɛ wä jɛn mi tɛkɛ mi ca nööŋ. A nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ tɛɛr an cuanɛ jɛ gam. So ji̱ wä yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ti ruac gua̱a̱th ɛmɛ mi tɛkɛ ram mi lar jɛ ka̱n ɣɔk pɛɛrɛ ilɔ kä ɛ kac. Bol Makuëë cɛ bɛ raar panɛ jɛ ca nɛn bä video dɛ ko̱ ŋän ta̱a̱ guiy. Ɛn gua̱thni diaal ɛ tɔ̱ mɛ ta̱a̱ gua̱a̱dä mɛ ta̱a̱ thi̱n ɔ ta̱a̱ guiy. Ciɛ jɛn. So cɛ lar ɛ wä nɛnɛ kɔn ni thil ɣɔk ti cakɛ pɛy mi tɛɛkɛ ram mi ca ɣɔk kɛ pɛy kä America mɛ kä bɛ lat ni yɛ. Ba dee kac. Gat Makuëë ni Bol ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö buar mi lätdi luɔ̱c ɛ ɣɔk luɔ̱c ɛ kä ji̱kiɛn. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö buar kɛ ɣöö mi bi̱i̱ bän bɛ raar kɛ mi la thok bi bɛ denied. Lun ni ɣöö jɛn ni bi waŋ na ben kum. Lun ni bi waŋ na bi ben kum rɛy dhɔaaran nan nin kɔn diaal thi̱n. Cäŋ ci raan tɔ̱ɔ̱c thi̱n ciek ɛ ŋäc Nyandɔw cäŋ ci tɔ̱ɔ̱c rɛy duël tɔ̱tɔ̱ yɛn thi̱n. Spirit dä nin a kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cieŋ ɛnan ni kä kɔn an ni kɛ diaal thil ram dee lar kui̱ mi lɛr ɣɔk cia kɛ pɛy. Ɣɔ̱k cia kä pɛy tëëkɛ ram kɛl mɛ ci ruac bä mɛ ciɛ lar ɛ ɣöö kɔn thil ɣɔ̱k ti cakɛ naŋ lakin ci nɛy rɛ moc kɛ mi cam nɛy ɛ la deeni. Ciɛ jɛn ɛ mi cam kɛ ciɛ maari derɛ ɣɔ̱k ti kur derɛ kä cop. Mi dee mi cɛ wä muɔc rɔ kɛ yaŋ la muɔc rɔ kɛ yaŋ kɛɛl ɛ jɛn la kɛnɛ yaŋ kɛɛl bɛ nä bɛ cam ŋa̱c kɛ jɛn ɛmɔ nɛy diaal. Bɛ thäk bɛ jiɛ bɛ nä bɛ cam ciɛ duer. Lakin ni ɣɔ̱k ti pɛy kɛ ni kɛ wa pɛy ni kɛ ko̱n ko̱rɛ dan ɛ ci nyieny ciɛ ma ko̱r kän nyieny. Kän nyieny kɛ dee la dee dan. Mi lar yɛ thuɔr yɛ lar yɛ kɛ nhiam ɛ bɛ kɛ ŋa̱ raar jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ liw ko̱r kän nyieny kɛ dee dan. Ko ma ci wen ca luee. Ma ci wen ca luee a cieŋ ani a mäc ti kɔn ba bä naŋ a kɛ naŋ a kä kɛ wä jɛn ci kɛ wä tëë nhiar ilɔkä. Ba̱ny kɛ ni kä piny nɛ kɔn ma ci gar wä bäkɛ ci lɔw tëë kɔn tëë ni nyin kɛ tëë bäk raar cikɛ bä raar. Ci na cikɛ ruac ca ma ci wen jiö ji̱n a ko̱r ɛ ci ŋo̱o̱ cieŋ ɛ pan duɔ̱ɔ̱r ca duny cieŋ kärɔa. Ko̱r ɛ ci ŋo̱o̱ cieŋ ɛ pan cu ko̱r cu yɛ kap ɛ jɛn nɛ nyin ma ci wen kɛn ɛ kä kap ko̱r. Ci gar rɔɔdiɛn woc mëë kɛn ɣɔ̱n kɛ jɛ dee mäc kɛn dee kä yɔ̱c ɛ kɛn ci mä nyan. Ama jɛ dan ɛn ɛn yɛn ɛmɛ kulɛ bä tekɛ ni nan diɔ̱k kamdɛ kɛ jɛ ca käm ni jɛ kɛn waŋ köör. Mi lät na rɔ̱diɛn thuɔ̱k. Lakin kɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ bi yio̱o̱kiɛn ben kä Jubɛ ci kɛn thuɔ̱k lät piny kä thil thuk ɛn ama bɛ kɔn thuk kɔn nuääri. Jiäkɛ bɛ kɔn thuk kɔn nuääri kɛ ɣöö kɛn gaat ɛ kɔn li̱w kui̱ tin thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Buɔl Makuëë kɛ Lɔw. Kɛn gaat tin kɔn go̱o̱r kɛ bä dee ni kui̱ mɛ te kulɛ tekɛ gaat ciɛn tiaŋ te yi dɔɔth cieŋ ti la ɣa̱l ciɛ ma ko̱r mi naŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱p na naŋ kɛ jɛ gaat ciɛ nyar kuay. Rɛy lɔɔkä ɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ bal nyɛn kärɔadɛ. Ci gaat ciɛn tiaŋ nɛy lɛ te ciëndiɛn kɔn nɛy tëë kɔn tëë te ko̱r kɛ tëë te kɛl kɛ mac ci wen kɛ ciɛn tiaŋ. Kä ciɛn tiaŋ tëë ɣa̱l i̱ diaal ɛn täämɛ pa̱ny mi te rɔy thokdan ɛ thil ɣɔɔ ram mi a bi te cäŋ nä. Ala wä ba cieŋ ba kä päl kɛ duny ciɛ nyar kuay. Ɛn nɔmɔ cɛ cop kä ŋa̱a̱ni ca ruac yɛ lat kɛ patut kɔn kɛ ɣöö kɔn la li̱eŋni. Ruac yɛ lat kɛ kɛn ɣöö wär kä ŋa̱ ŋa̱ yɛn ɛ ŋa̱ bia nyieny jɛn lat kɛ kɛn la ɣöö ci ko̱r cɛ jiɛn kä kumɛ Salva. Cɛ kulɛ ben kä kɔn. So nɔmɔ jɛn nɛn go̱r kɛ yɛn i̱ diaal tin kɔn tin li̱p. Jɛn go̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä ca ciɛnda jiök ka bä rɔ cuɔ̱ŋ. Ca kä jiök ɛ pa̱r muɔ̱ɔ̱n cim ti kɔn tek dhɔr ci nyɛ biɛl. Bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ ram mi kui̱ cuɔ̱ŋ wä lo̱ bɛ ruacdan ɛ bɛ lo̱ banɛ cuɔ yään mac. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö nɛy diaal kɔn ɛ bäk raar cuarɛ ni wäk thi̱n kä ŋän cä bi ruac kɛ jɔw go̱o̱r kɛnɛ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛnɛ ɣöö dee min ca dol lɔw dee bɛ lat kä social media. No, ca bi lat. Min duɔl kɛ lɔw ca bi lat kä social media. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä la̱r kɔn kɛ kui̱ kä mɛ lɛ rɔɔdɛ. Go̱o̱r ɛn raan kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat in nɔy da̱ŋ diɔ̱k diaal kä nyɛ biɛl kɛ bal kɛ da̱k. Kɛn diaal kɛ ji̱ cieŋ. Kɛ ji̱ cieŋ ti di̱t ni cieŋ kä kɛ. Ɛ cieŋ tɛk kɛ ram mi te kui̱ jäŋä ciek kɛ da̱k ci bi mi wä ni jɛn kui̱ jäŋä kɛ wä jɛn cɛ kɔn cɛ kään kään te kɛɛl kɛ kɔn cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kään ni com ni duɔ̱ɔ̱r guäthdɛ. Ala malä mɛ min an lat kɛ kɛn ciɛnda ti nɛy malä. Cɛ jiäk kɛ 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 kɛn kɛ county kɛl kɛ county ni kɔn ca kam Salva. Gɔaa kɛ kɛ lakin mi wä thok wä cop guäthdɛ bɛ cop guäthdɛ thil ram ba la lär kɛ tet. Thil la ram mi ba la lär kɛ tet kä lɔw ca kɛ bi luäŋ mi ba kɛ divide. Ca kɛ bi luäŋ kɛ mi ba kɛ da̱a̱k a ram kɛl mi ci rɔɔdɛ jiɛ mi ruac kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ lɔw da̱a̱k cɛ bi luäŋ da̱a̱k. Ko mi ca duɔ̱r mat a kɛn ca yɛ to̱l. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɛ mi tuɔɔr imɔ nar ilɔ kä kä jɛn an pen tëë diaal tëë kɔn. But ŋuɔ̱t ɛ yɛt ja thi̱n ɣɔ̱k ca kɛ pɛy kä ca män ca kɛ rip. A gaat ciɛ nyar kɔc thuk duël kɛl. Rɛy lɔ kä ca bi tɛ̈ɛ̈. Ca bi tɛ̈ɛ̈ a cäŋ bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kueth rɔ wä riet kɔn run. Ca bi tɛ̈ɛ̈ kɛ gɔaa puc ɛ wä ba thuɔ̱k ba la go̱thdɛ. Ca ɣɔ̱k ca kɛ pɛy ɛ kɛn kä ca män ca kɛ rep ɛ kɛn. Kä tämɛ ruac thokdanɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn i̱ ben cäŋ a la ca mi rual. Tha̱a̱ŋkiɛn tämɛ loc kɛn i̱ Kiir. Loc kɛ Kiir kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö ci nɛy ci rɔ̱diɛn loc kɛ ci ɣɔ̱k thiec cap. Na̱k kɛ män ɛ kɛn kä na̱k kä pɛy kɛ ɣɔ̱k. So nɔmɔ mi ci wä guiy yɛn ɛ jɛn cɛ ŋa̱t ɛ kä cɛ bäl. Kä jɛ ruac ɛ ca la̱t kɛ. Jɛ ruac ɛ ca la̱t kɛ. Mi luni ɣöö lät kɛ kɛ wi̱i̱ wur mi cɔal kɛ wä nyä kä nɔmɔ bo̱o̱th dhɔl. Jɛ ruac ɛ ca la̱t kɛ. So kä dee mɔ jɛn gua̱n ɛn ɛ bä pi̱w thi̱n kä tɛ̈ lɔc bä kä pa̱r muɔ̱n cimni tin kɔn te dhɔl ci nyɛ biɛl di nääy kä min cia la̱t kɛ wä jɛn cia go̱r bia ruac la gaat di nääy. Kuɛ ruac ɛmɛn i̱ ɣöö jɛn ci ram mi nhɔk jɛ ɣöö jɛn i̱ bi na wä ciɛŋ i̱ tekä la thuɔ̱k bikɛ cuɔ ben kɛɛl. So nɔmɔ käth kɛɛl kä tin kɔn i̱ ca rɔ̱diɛn la̱t ciɛ kä tin diaal ɔ go̱o̱r yɛn ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ tɛ̈ lɔc mi wee kä Nyuɔ̱ŋ Gandol. Ciɛ jɛn tɛ̈ lɔc mi wee kä dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County. Ji̱ Panyijiar cieŋ ɛ dan ɛ ba raar kɛ thiaŋ kä ŋä. I think ɛ wä dɛr kä yɛ kä Africa. Mëë ba raar ca lar ŋä ɣöö jɛn pa̱ny kiɛŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ enemy ka thok cieŋ. An ŋa̱c jɛ ɣöö bia respond kɛ wɛy nan cia respond kɛ jɛ. Min cia kä teach kɛ lesson ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö min tɛr kɛn gua̱a̱th ɛmɔ tɛr kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jɛn ɛ rɛy dhuaar ɛnan te ni yɛn thi̱n kärɔɔdun. Kä min cia nyuɔ̱th kɛ ɛ kɛl mi ci gɔaa kä kɔkɔ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ jɛ bravo cakɛ ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Congratulation kä Nyuɔ̱ŋ Gandöl. So ci lɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Gan Nyuɔ̱ŋ tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County. Panyijiar County ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ciɛ lat kɔ kɛn. Kä na cukɛ ben kɛn ba ben ni yɛ. Cuarɛ kä juɔc kɛ juc mi cuk yɛn kɛ juɔc ni dhɔr yɛn a bia kɛ disarm ni mäc walai Nyuɔ̱ŋ Gandöl. Cia nyimandun jakä wä ci lɔcdä cɛ tɛth. So jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ lar ni yɛ congrats kä ci lɔcdä tɛth ɣöö jiök waŋdun a te jɛnä. Ŋot ɛ still känɛ ni thuɔ̱ɔ̱m min tekɛ yɛ ja kɛɛl kɛ yɛ kä mi no̱o̱ŋ riɛk no̱o̱ŋ riɛk ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar ɛ jɛn county kɛl. Ɛ jɛn county kɛl ŋuɔ̱n ni yɛn thi̱n. Ŋuɔ̱n ni ciöt mi cɔal kɛ ay ɣöö thi̱n ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ riɛk. Ɛn ɣöö cɔal kɛ jɛ kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö jɛn ɛ no̱o̱ŋ mec kɛlɛ kä nɔmɔ ca yɛ bi päl. Ca yɛ bi päl kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö bikɛ röm kɛ wuni nyiman wuni ci lɔcdɛ tɛth kɛ min ca lat ɛ gan manni dhɔr mi cɔal kɛ a rɛy dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr Nyuɔ̱ŋ Gandöl. So ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ nyiman wuni ci lɔcdɛ tɛth kɛ min cia lat kɔ cia gaat cia kä gaŋ. Cia gaat cia kä gaŋ. So ŋä la ba raar mi cɛ ba raar kɛ duɔ̱ɔ̱r la ba raar kɛ mi ŋa̱c yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ la thok kɛn wum. Mëë bakä yɛ cieŋ ɛ cieŋ jiö kanɛ lar yɛ ɣöö jɛn kä tɔ̱ yɛ ni ɛ thok jɔrɛ akɛ yɛ kɛɛl kä cu yɛn diaal a wä naŋ. So cu yɛn diaal a wä naŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi gɔaa kɛ yɛ. Cu yɛn diaal a wä naŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi gɔaa kɛ yɛ. Cua ŋä yɔ̱t ɛ kä ram kɛn ni ɛ mëë thuɔ̱k kɛ ŋa̱r kä cieŋ ɛ jiö nyandɛ wä ɛn täm rɔy thokdan ɛ kɛn gaat kɛn ɛn wuni ti la wuni muɔɔr ɛ kaani jɔw wei. So cua cu wä aleluya an ciɛ mɔŋ. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti mɛ kuɛlɛ ciɛ bä jɔk dä pal piny cua liŋ ni wä ka luɔt kɛ nanä. Cua cu wä cua cu lar wä congratulation Division 20 Biba. Ala wä nyiman wuni ŋän pua̱a̱dɛ bun yɛ gua̱dɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ gua̱dɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n kä tɛth lɔcdä cu lɔcdä yuɛ yuɛ tɛth kɛ yɛ lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ wec in di̱i̱t. Wec in di̱i̱t lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth ma lar tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä bɛ yɛ bo̱th kä mɛ lät yɛn ɛ Division 20 Biba ɔ tɛk kɛ ko̱r. Biba tɛk kɛ ko̱r. Ala ɣöö jɛn an a go̱o̱rɛ ɣöö ba lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ thank you so much and we are kɛ wä nhiam bi Kuoth malä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ruac ɛn dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ a dut Salva Kiir Mayardit tɛm ci rɔ la̱t kä Nairobi yɛn ji̱ Nairobi liɛŋɛ nɛmɛ. Nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Gul Gat te näkdiɛn kɛ rɔ. Duŋ mi cärɛ mi nhɔk yɛn nän tämɛ ŋäc nyimandun ɛmɛ. Cɔal i̱ Mary Nyandɔw Palɛ mi tëëkɛ nɛy ti ca rɔ rial kä bä ti go̱r kɛ jɛ dee cɛ kɛ rɔ ni Kenya dee kɛ yuth ɛ kɛn gaan ma kä den ɛ nɛ kɔn col. Ja̱a̱ŋ ka näkdiɛn kɛ rɔ. A dut Salva Kiir Mayardit ciɛ ni mi nan ɛ ŋäc yɛn ɛ te kä Karen. Dhɔrɛ mi te kä Karen. Dhɔrɛ mi te kä Karen ca go̱l thiaŋä jɛ. Ca go̱l a ɣaar bieyni ti ci wä rɛy ti thil number plate ni. A wa nakä kɛ kɛn a gaatkɛ kɛ gaat ciëman te cäŋ kɛ jɛ kɛl dhɔrɛ mi te kä Karen. Ram mi ŋäc dhɔrɛ a dut Salva Kiir in thiek kä Karen ci. Kɔ ŋa̱c jɛ ŋa̱c dhɔrɛ wan te thi̱n ŋa̱c jɛ. Mëë ta̱a̱ kä East Africa kui̱ mɔ jɛn ɛ ciaŋä. Kamda kɔn ɛ jɛ a dut la kɔat kɛ jɛ kɛ ŋa̱t kä la wä mi cɛ wä ko̱dä kaar biɛ kɛ mɔthalat kɔat ɛ jɛ kɛ 20 shilling. Gua̱a̱k ɛnan ɛ cieŋä thi̱n kɛnɛ dhɔrɛ thilɛ kɔ distance mi bäär. Ɣilɛ mëë ta̱a̱ thi̱n kɛnɛ ɣilɛ mi tëë thi̱n a dut ŋa̱c dhɔrɛ a dut Salva Kiir Mayardit. Ɛn dhɔrɛ nɔmɔ wa ca go̱lɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ca kɛ dee näk kɛnɛ gaat kɛ te ma dut cɛ puɔ̱t kä Nairobi la wä cɛ jiɛɛn cɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ jakä Uganda. Kuay la la lär ɛmɛ wä yɛn i̱ diaal in kɔn tin ca moc ca la kuël la rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa kä Nairobi ɛ wä kuɛ breathe rɛy wec tɛɛk kɛ mi lɛ rɔɔdɛ thi̱n lakin yɛn nuɔ̱ɔ̱ri päl yɛn rɔ jɔ̱ɔ̱r. Päl yɛn jɔ̱ɔ̱r kɔ yɛn cia rɔ kɔn nɛɛk kɛ nɛy ti kɔn ku la ji̱ wec. Duŋ mi kuɛ rɔ kɔn nɛɛk kɛ nɛy ni ɛŋän ɛmɛ tämɛ mi ta̱a̱ kɛ ti kɛ duŋ tiɛl ɣöö ka̱n warɛgakni kä ka̱n kɛ ni jiɛ. Dee luɔc kä Kenya dee luɔc kä Nairobi. Ti dee nɛ ku la̱t kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kä Nairobi. Dee kɛ gɔw kɛ gɔw mi thiɛ nɔ mi näk naan rɔ dee naan rɔ ku na. Kɛ ɣöö kumɛ Kenya cäŋ a 1000 dee rɔ ram mi kuäär näk kɛ jɛ. Yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Nairobi liɛŋ a jɛ a gɔaa ɣöö a dut cɛ puɔ̱t kä Nairobi. Kä min put kɛ jɛ kɛ kɛn kä rɔɔdiɛn kɛ kɛn na kɛ rɔɔdiɛn kumɛdiɛn cɛ dhiay. Duŋdɛ ɣöö kɔŋ kɔc ja̱a̱n ɛ tëë thi̱n te wut ɛ di̱t ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛ kä ti̱i̱ thi̱n gua̱a̱m. Gua̱n di̱t i̱ ma paw la cɔal i̱ ma pow. Ma pow mun. Hi dad, na a ji̱ koc ji̱ la liŋ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri biɛ wä luɔc ja̱a̱ŋ. So kumɛdiɛn cɛ dhiay duŋdɛ ɣöö kɛn te kɛ kɔŋ kɔc ja̱a̱n. So a dut Salva Kiir Mayardit cä liŋ a ruac ɛmɔ ca jɛ kä ŋäär nɛy ti kɔn te piny rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ puɔ̱t rɛy wec kä Nairobi kä min ci puɔ̱t kɛ jɛ. Ci luɔmdiɛn däk piny kɛnɛ gat nyakiɛr piny liek. Luɔmdiɛn kɛnɛ gat nyakiɛr piny liek cikɛ däk piny. Ciɛ jɛn kɔ jɛn mëëdan ɛ tëë kä Nairobi kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n ni tëë kɔn la wacɛ kɔ nɛɛk ɛ kɛn te gat nyakiɛr piny liek thi̱n cä yi go̱r ɛ ba cɔl i̱ piny liɛw. Kɛ ɣöö wa piny liɛw bɛ lɛ ni ca̱r bɛ lɛ ni ca̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ gat nyakiɛr piny liek. Ciɛ jɛn ala tribe Salva Kiir Mayardit. Ciɛ jɛn. So jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɔn nak cɛn cɛ la ci luɔm yɛn däk piny wa jɛn ca moc kɛ riɛk. Kuɛ cuarɛ lɛ pal nyuan. Yɛn it kɔn te kä Nairobi. Cuarɛ lɛ pal nyuan ala wä jɛn kuɛ rɛydɛ kuɛ wat. Ɛ ŋa̱t kä mi gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ. So ɛ nɔmɔ min bä ɛ min ci tuɔɔk. Ciɛ breaking news. Wä wa dut cɛ puɔ̱t dhɔrɛ mi te kä Karen. Ɛn tämɛ wa jɛn cɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ, ja cɛ wä dhɔr yɛn kɛnɛ gua̱n kɛnɛ gat Museveni can ba wä moc kɛ dee bɛ wä te thi̱n ɛ thɔŋ mi cu rɛy wec kä Nairobi la wä jɛn cikɛ ro̱ŋ thi̱n kɛnɛ gaari tin kɔn la ji̱ politik. Cikɛ ro̱ŋ thi̱n ɛ ŋi̱ny inɛnɛ ca rɔ ku luɔc rɔ kärɔɔdiɛn. So nɔmɔ jɛn ɛn go̱r wä bä la̱r kɔn riet mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä nɛy diaal tin kɔn la ŋa̱c jakä kä video ni kɛn ba ŋa̱c jiɔ nyan ɔ respond this person. Ɛ loyɛ kä loyɛ ɛn ɛ kä loyɛ ɛn ɛ yɛ la̱r nɛmɛ. Ɣän mɛ la nɛn yɛn ɛ mɛ la ruacɛ kä social media ɣɔ. Ɛn ran mi cɛ ben kä social media. A ci la ram kɛl kä social media. La cuaŋ i̱ jɛ gɔaa wä thilɛ mi ca bä lat puɔ̱nydu ɛ nɛy diaal tin nyuan. Ŋän mɛ la cual a rɔɔdɛ nyiman wuni mɔ ca ŋä dap kɛl kɛ wuni puc a puc a puc. Kä jal ɛn jɛl kɛ ŋä kä social media ŋän ciɛ wurä. Mi guɛy kɛ ŋä lɛɛrɛ cɔw ɛn ciɛ kuɛn guiyɛ ŋä lɛɛrɛ. Guiyɛ ŋä lɛɛrɛ kä tin diaal kɔn lat a cieŋ a pan a cɛ ben raar gua̱a̱th ɛmɛ ci puɔ̱ny raan nä kɛnɛ män dee tuɔɔk kä ŋä. Tɛkɛ riet mi cɛ lar ŋa gua̱n dhuaar ba lar yɛ today. Mëë cä video ca gäär cɛ ŋä jiö nyandɛ wä cɛ ŋä jiö kɛɛl ɛn ba lar ji̱ cä bi jiö ni ji̱ cu wä rɛy tuni. Kɛ ji̱n mi ciɛ ku jiö wä ji̱n bi rɔ mat rɛy kueth ɛmɛ naan wi̱c min cia dhɔl. Ala wä ji̱n bɛ ciɛ ji̱n wut ga̱a̱ri. Min ba lar ji̱ gɔaa ala platform ɛmɔ ca gɔ̱r kɛ ciön wärä mɔ cäŋ a jiök gääk. Bi cu wä wi̱c carä. Cäŋ a jiök bi wä wi̱c carä. Mëë ci rɛy dee ca guɛy lɛl a riet ɛmɔ ɛ riet mi thiɛk thiɛk ɛ li̱ŋ. Kä karɔ rial kä kɛ wä jɛn dee duɔr wä tëër. Tëë mi ci Kuoth ɛ ka̱m ŋän duundä mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ŋän mɔ ɛ duundä ŋän kärɔa. Ŋän prison kä ŋän tɛth lɔcdä rɛy dee ciɛ maar kan tekɛ wä ki̱t wä kan ro̱ŋ kɛ wä bä wä wi̱c carä. Ciɛ jɛn. Mëë ca guɛy lɛr waŋ na pal piny a riet ɛmɔ a bär tharɛ. Mëë ca guɛy lɛr ca jɛ bär tharɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ dep dee lony thi̱n wä dep dee lony thi̱n yɛ tun mi tha̱ny ciɛ maar bakɔ bä rɔ nyɛ mat ko̱r nan in tuɔɔk in cɔal i̱ wä cɛ te thi̱n i̱ wän. Kɛ ɣöö ŋän tämɛ te ni ŋän ko̱r ja̱a̱n cɛ te ko̱r cɔɔn. Ciɛ jɛn. Kä nɔmɔ ciɛ mi dee ma nhɔn yɛ thilɛ wä ki̱t ɛ go̱r cɔɔn in ŋän i̱ cia yun ɛn i̱ tekädä. Jɛn la ba̱rɛ a la cɔal in ŋä kual a bo̱r yiël ko̱ŋ ŋän cä rɔ lo̱ŋ kɛ bä la beautiful. Because thilɛ ti guey a go̱la ta̱a̱ kɛ duundä mɛ ci Kuoth a ka̱m a kä ro̱ŋ a thi̱n. A tɛth lɔcdä rɛydɛ. So ji̱n mi wi̱i̱ ŋä wä ka̱m message mi ca lat ram mi ci rɔɔdɛ ŋuɔk kä tin kɔn cɛ rɔ ŋuɔk thi̱n. Ɛ bi ŋä jiɔ luɔc yɛ ci nhɔk ni ŋä. Ji̱ wun ŋä nɔ wä cɛ i̱ bi nyɔk kɛ mi latdɛ ji̱ kä min go̱o̱r yɛ bä lät kä ji̱ kɛ wä mi latdɛ kä ji̱ tämɛ mi ro̱ŋ a lɔcdu. Ca bi nhɔk ŋä a gua̱ndɛ. Ciɛ jɛn cä jiɛn kä family ca ŋä dap thi̱n a ji̱kɛ ba ta̱a̱ kɛɛl kɛ ram mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ kä ŋuan kä duɔ̱ɔ̱r guiyɛ ŋä lɛɛr. Kä ŋui̱dɛ lɛɛr bä ro̱ŋ a ɣöö derɛ ŋä jiɛ ɣöö bi ni mi wa̱a̱ ɣä biɛt bi tööl. Kɛ ɣöö ti kɔn ti la latdä tämɛ tëëkä ji̱ kɛn. Kärɔ ni luäŋ kɛ rialä kä ciɛ maari ɣöö bä ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn bä wä te ko̱o̱r kä ɣöö bakɔ yɛ wä bakɔ gaar wä car wä tëër no. Ŋuɔ̱t ala ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r ɣän ŋän duuk gua̱a̱thdɛ. So mëë ci gua̱ndɛ mëë cɛ ŋä jiök ɣöö nɛmɛ tɛnɛ cu ŋä nyɔk jɛ kä message kä nɛy tin kɔn ti la ruac. Tin jɛ. So cu ŋä nyɔk jɛ kä message bi ŋä jiök nyandɛ wä respond this person. No. A yɛ latdɛ kä. Kɛ ɣöö ŋän mi wa̱a̱ ŋä wä jiök ɣöö jɛn i̱ nɛmɛ ciɛ bi lat ca bi lɛl. Thilɛ ŋa wä ki̱t ɣöö, thilɛ ŋa wä ki̱t kɛ ɣöö bä wä wi̱c carɛ. Cɛ bä wä wi̱c carɛ ciɛ bari. So jɛ ruac nɛn go̱o̱r bä la̱r ji̱ nɔmɔ mi nhɔk wä ŋä cu ŋä jiök ɣöö luɔc ti kɔn ɛ la̱t kɛ kɛ ɣöö ciɛ ɣöö cä kɛ liŋ. Ciɛ ɣöö cä kɛ liŋ. Duŋdɛ ɣöö ci naath cäät. Ci naath cäät rɛy tekädiɛn. Ɛŋä nyiman wuni ti gaat maar ti kɔn la yɛn a guiy gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th diaal ti yɛn tin luɔ̱thɛ yɛ. Ciɛ jɛn ɛ ŋän ciekdiɛn kä wuni ŋän ciɛ wurä kɛl rɛydiɛn wä wuni. Ŋän ciɛ wurä kɛl mi thil rɛwdɛ but ɛ ŋän nyiman wuni. Ciɛ jɛn ti ci jɛ go̱rɛ wä bä gaat maar diaal bä kɛ jakä wä kɛn a bikɛ tekɛ buar kɛ mi latdä. Ŋän riet mɛ la lar jɛ yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a yɔt kä wä nyandɔ respond this, nyandɔ do this, no, cä te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ. Mi ta̱a̱ thi̱n nyieny ni ŋän kɛ ja̱a̱ŋ ci nyieny ni ŋän nuäri. Nyieny ni ŋän kɛ ja̱a̱ŋ ci nyieny ni ŋän kɛ nuäri liɛŋ jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛ walɛ. Tëëkɛ wur kɛl mɛ cäŋ a yɔt ikä. Wur ma mɛ cäŋ a yɔt ikä cua nyuur ɛ bä tɔ̱ɔ̱c ni bup ɛ lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ cuɛ jiath ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Duŋ mi la liɛŋ kɛ li̱ŋ na kä dee luee. Duŋdɛ ɣɔw ɣɔw cɛ na kulɛ moc kɛ ta̱a̱ mi cɔal ɣöö cɛ lɔc na cɛ gɔp gööli. Wur ɛmɔ cäŋ a yɔt ikä cäŋ a jiɔ nyandɔ ɣɔ̱a̱ŋ. Cäŋ a jiɔ nyamaar ci nɛ rɔ gaŋ ji̱. Kɔn ji̱ mään diaal kɔn kueth mään kɔ kä social media ci nɛ rɔ gaŋ ji̱. Ci nɛ rɔ gaŋ ji̱ la ci nɛ guiy ji̱n cieŋ döör. Cäŋ a jiɔ nyandɔ ni mëë danɛ tuɔɔk guiy ni mëë bi kä social media. Cɛ wee la guiy ji̱n ciɛŋ la cɛ rɛ bi rɔɔdu jak kä wä bi rɔ yuɔr kä mi jiääk. Lakin ŋän bä ku ruac kɛ ji̱ tämɛ kɔ ci duŋ ku ci ka diɔk kä social media. Cɛ ŋä jiɔ mi lar ji̱ jɛ nɛn cɛ wee ci nɛy tekɛ buar kɔn wuni nuɔ̱ɔ̱ri. A lar yɛn i̱ gɔaa riet ɛmɛ cɛ lar ŋä cɛ ŋä jiɔ ŋän cä regret wä cä dap kɛ ciek mi kueth. Kɛ ɣöö gaat ti kɔn ɛ tämɛ tiɛmɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri kɛn pa̱nykiɛn ba kä kuɛn ɛ ŋa. Cäŋ a jiök ba kä kuɛn ŋa kä ŋum ba wä lät kä naath ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi nhiam. Cäŋ a jiök gaat ti kɔn tin cä dap kɛ jɛn ciek in kuëë cuɛ di yat thi̱n. Cäŋ a jiök tiɛmä kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ kɛn mi wakä wa̱a̱ cɔal kɛ gaat nyaŋueen. Cäŋ a jiök nyandɔw cakɛ bi kuɛn nɛy ti com. Ci ba tëkdiɛn wä jakä gɔaa kɛn. Cäŋ a jiök cakɛ bi kuɛn kä kɛn bɛ pa̱nykiɛn thilɛ mi gɔaa ba lat ɛ kɛn kɛ ɣöö gat kuɛ lään kä man. Cɛ wee gaat cikɛ gaat kɛ kɔn wuni kɛ gaat mään. Ŋäc nyandɔw cua wiee a lar yɛn i̱ gɔaa cua mat i̱ dee ca lar ŋa̱c cɔw dee ɣöö mi go̱o̱rɛ bɛ rɔ mat kɛ ɣöö tuni. Ci gua̱n dhuaarɛ ŋäc jiök ɣöö mi go̱o̱rɛ bɛ rɔ mat kɛ ɣöö tuni gäp platform kɛ ciöt nuääri. An bi cu wä wi̱c caarä. Ŋän cua wiee cä rɔ dee jiɛl a wä cua piɛl ciɛ kuay lɛ lar riet ɛmɛ kɛ ɣöö kɔnä mi lät kɔn ɛn tämɛ tëëkɛ ti ŋuan ti lat kɛ rɛy döör. Ban mi wi̱i̱ ɣöö la wi̱i̱ puc la lɔc ɛ riɛm. Ba guiy mi la di̱t derɛ la thuɔ̱k dɔ̱ŋ bä wä pɛn thi̱n wa pɛn thi̱n. Bɛ ku la ŋa cɛ ŋä jiö ci nɛy rɔ ca kä ji̱. Cɛ wee tɛɛkɛ nɛy ti ŋuan ti bi ciɛny. Kä wee bi naath bi kä ciɛny cɛ wee ba puɔ̱ny la ti ŋuan nyandɛ kap kɛ. Mi la mi ruac raan inɔ. Mi ruac raan inɔ. Ruac raan inɔ nɔ. Wi̱c miɛn cɛ bɛy rɛy pua̱ny wurɛ nuäärä kɛ wä nuäärä. Wä nuäärä. La nuänä kɛ mi jiääk mi liŋ a kɛ wä nuäärä luäŋ a ko̱r kä luäŋ a ruac kä luäŋ a yieen. Tëëkɛ nyɛ jäŋɛ mi ca kuɛn ɛ wut dhuaaran cɛ ŋä jiök ŋän cäŋ luɔyɛ nyiet dee ŋä nyɔk kɛ mi kuɛn ŋä ŋä nuäär. Cɛ wee nuäär rɔm ɛ ciekdɛ. Cɛ wee nuäär kuɛ ciekdɛ protect. Cɛ ŋä jiök nuäär. Cɛ ŋä jiök nyandɔw cɛ wee nuäär. Cɛ wee kuäär jop. Cɛ wee nuäär rɔm ɛ ciekdɛ. Cɛ wee nuäär kuɛ ciekdɛ protect. Cɛ wee nuäär kuäär. Cɛ wee ŋän cäŋ luɔyɛ nyietdä dee ŋä kuɛn ɛ nuääri. Cɛ wee thilɛ kä dhɔrä cɛ wee wut jäŋɛ kuɛth kä jɛ ciek kä ci gatdɛ li̱w. Cɛ ŋä jiök ciek nuäärä mi cɛ wee kuɛth ɛ cɔwdɛ cɛ wee li̱wɛ. Cɛ jɛn. Kä ciɛ kac. Ca jiök adut, ca jiök, ca cɔl adut, ca cɔl aŋɔr. Nyan aŋɔr. Cɛ jɛn. Cɛ jiök ruac lat mɔ thuɔ̱k. An ciɛ kac. So ŋä lar ni yɛ lär nɛ. Mi go̱o̱r yɛn a wä ba yɛ lätdä kä social media. A la ŋuan nɛ ti jiök ŋä kɛn ma cu nɛ mɛ cu jɛ loc ciɛ kɛn i̱ diaal la bä kä ŋä. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä nɛ kɔn a kɔ̱kiɛn la ŋa yɔt a kä nɛ ti ŋuan. Bä rɔ jiɛ message, inbox rɔ cɛ thia̱a̱ŋ, nyandɔw don't do this, nyandɔw don't do this, nyandɔw don't do this. Ciɛ jɛn. Ɛn wanɛ bä rɔɔdɛ wä jak kɛ ɣöö ŋän bä nyuur. Bä mi te lɔcdɛ ba wä päl bä wä di̱t ni la wa tim ni do̱r, wä di̱t ni do̱r kä ŋa. Jɛn gɔaa ni jɛn. So mi wi̱i̱ wa käm ni jɛn ŋa bi ŋä jɔl wä iŋa mɛ kɛ min jiɛ cɛ nööŋ. Ey, dhɔran cɛ jiɛ. Kä ci wuni nuɔ̱ɔ̱ri thuk kɛ lɔc jiɛ kɔn ma nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri li̱w kɛ, wun kɛ li̱w. Kɛ ti lät kɔn kɛ. Wurɛ mɛ cɛ ŋä jiɛ cɛ ŋä pan lɔcdɛ cuɛ jiɛ lɔŋ cu lɔcdɛ jiɛ lɔŋ. Kɛ mi wä jɛ ti̱emä ni wä ga̱a̱dɛ kɔn cɛ dap kɛɛl kɛ jɛ ti̱emä kɛ ba kä kuɛn ŋa bɛ jɛ. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ la̱rä ni jɛ yɛ ɛ ɣöö jɛn guk rieen ikä. La̱r nɛ la ɣöö jɛn kɛ kɔn ji̱ döör ti cieny kɔn i̱ döör. Cieny ni döör. Mi wa puɔ̱ny wä la̱t ti thil kä ji̱ cikɛ bä dɔk puɔ̱nydu. Tin diaal kɔn la̱t kɛ puɔ̱ny ni ŋäc nyandɔw pal mɛ. Thilɛ rɛydiɛn kɛɛl bɛ bi dɔk puɔ̱nydä. Ciɛ jɛn. Mi bi raan ni cɛ kä bɛ ŋä jiɔ lɛl kä nɛmɛ ni thilɛ rɛydiɛn kɛɛl bi dɔk puɔ̱ny tɛ̈r ni ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ci lɔcdɛ tɛɛw bä kɛ kɔn nɛy di kɔn i̱ cɔl kɛ activist nɛy di kɔn i̱ ruac kɛ kumɛ SPLM-IO. Lɔcdɛ tɛɛw kɛ kɔn lɔ̱ŋ. Ruth Nyalel. Ci lɔcdɛ tɛɛw kɛ ji̱ lɔ̱ŋ nyam mi gɔaa Nyalel ëë. Ci kɔn Bol Brown ci kɔn ɛ yuɔr ɛ piny. Bol Brown mɛ kulɛ nuɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ duun na. Na ɣän riɛn ɛn cɛ kɔn wä cɛ kä kɛ jɛ. Ko cɛ lar a gɔaa wä nɛnɛ cɛ ŋɛ dan ɛ ci bɛ Blue House mɛ cɛ waŋ. Ci wur mi cal kɛ gat tɔŋ ni dɛŋ cɛ bä raar cɛ na bɛ jiö kɛ lat ci baba gat tɔŋ kɛ lat. Cɛ wee cu nyam mi cal kɛ nyandɔw kac ni thi̱n. Kä cu Nyalel kac ni thi̱n. Nyalel tekɛ message mi cɛ nɛn mi ci wä rieth puɔ̱n gɔaa mi ciɛ wä jiɛ thi̱n. Ala Bol Brown cɛ li̱w. Kä mi nä Bol Brown wä ci Bol Brown wä dee yar rɛy do̱rɛ mɛ kapɔ jɛ thi̱n kɛ diec mi cäŋɛ ni jɛn ca jɛ nhɔk pɛn cɛ rɛ tuɔɔŋ. Cäŋɛ ci Bol Brown cuth ni kuän do̱r nuäärä ci Bol Brown cɛ pɛn cɛ nuään. Ɛn tämɛ mi ca gua̱dɛ ca cieny kɛ nyam mi cɔal kɛ Nyalel kɛnɛ nyandɔw. Ɛ math bɛ loth cieŋ kɛ kɔn. And bravo sis. Jiɔ ji̱ congratulation. Wer kɛ wä nhiam but cu ji̱ nyɔk kɛ mi biɛ respond. Kɛ Bol Brown jɛ rɛ rɔɔdɛ tet. Cäŋ cɛ luny jɛ wä ni ɛn walɛ Bol Brown. Ci kɔn a dee ma luŋ a ciöp kä gat kɛl mi nhakɛ lɔŋ a nuääri. Kɔ jɛn ɛ comedian. Ti diaal kɔn lat Bol Brown kɛ ci kɔn kɛ luäŋ kɛ lat. A ram kɛn mi gɔaa mi cieŋ kɛ i̱ ji̱ ci ro̱o̱du guul rɛy tekädu la dɔl tɔŋ niɛŋ nyandɔw mi la wakä video ni kɛ. Cieŋ tëëkɛ mi lo̱k lɔcdä jɛ mi cä Bol Brown wä liɛŋ bɛ la dɔl a tok a ram mi nhɔk kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ kuän cɛ choose. A jɛn a jak Bol Brown kɛ ɣöö jɛn bɛ la ram mi cɔk cɔk. A ɣöö cɛ jɛn a cɔk cɔk a jɛn a la wee kɔn cä kä kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. So ji̱ ɣöö cu rɔɔdä nyɔk kɛ mi bi rɔ nä. Ɛn mäni ji̱n bɛ ji̱n Bol Brown. Do̱r nhɔk ɛ ji̱ lɔ. An ciɛ too late kɛ ji̱ too. Kɔ ji̱n kän wä prɔl lɔc ɛ bɛ tɛr an bi nɔ. Ci na näk kɛ lɛpdu. Kän tëë diaal ɛ kɔn mi ka̱n kɛ pol pel ɛ nɛy tëë kɔn tëë kulɛ ben tëë kɔakɛ ŋa̱t ɛ kä da̱a̱n ɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Nɛy tëë kɔn ɛ kɔakɛ kɔn ɛ kɛn tëë ca kulɛ ka̱m yio̱w tëë kua ila wa yɔr ti nyin ti̱i̱t ɛ kɛn la wur mi ca lɛ kɔn cuɔr a lɛl. Ci na dee luäŋ nän kä US. Ciɛ too late kɛ ji̱. In ce̱tkɛ bi kulɛ guiy kɛ guiy nan cɛ ji̱ kun ɛn mi ci kun nuɔ̱ɔ̱n rɛydu cɛ nuɔ̱ɔ̱n kɛ ci do̱r päl. Ku rɔɔdu jakä kuany nɛɛni ku ji̱ ram mi ɛ ji̱ rich person. Rɛy nɛɛni ku Bol Brown ɛ ji̱ rich. Ciɛ ji̱ ram mi lo̱k kɛ ca ji̱ lo̱k ɛ ciɛ mɔɔri. But ci rɔ la guam mi jiääk ci wä kä wrong side. That's why in tämɛ ji̱ la nɛɛni ji̱ mi cɛ wä guɛy ji̱ la guɛy ji̱ mi guiy. Ciɛ ji̱n Bol Brown ɛ wal. Ɛ cäŋ ci wee bi̱i̱ raar bän tämɛ. Ci thil nɛy ti guɛy kɛ ji̱ kɛn kä ci thil ti kɔn ɛ latdi ti gɔw ti nhɔakɛ ɛ ciɛ muɔɔri. Jɛn ni lɔc naakɛ ti kɔn ɛ latdi. Ŋuan i̱ lam ni kä ji̱ but ciɛ too late kɛ ji̱, my dear brother. Ŋut is still. Deri nya lel kɛnɛ nya dɔp bä nyɔk kɛ dɔny piny. Gat yiëël ŋut deri nɛy bɛ dɔny piny kɔn nɛ nya lel. Kɔ thilɛ mɛ ŋäc nɛ yɛ kɛ kɔn gaat tiɛni kä ji̱. Kä kɔn gaat tiɛni kä ji̱. So ci raa rɔ dee ca gä can rɛy do̱rɛ jɛn la yɛn a nɛ la jiɔn a ŋän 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 ji̱ man wuni. Ci rɔ dee ca gä can rɛy do̱rɛ kɔ ta̱a̱ kɛ do̱r. Kɔn nɛ nyam mi cɔal kɛ nya lel kayɛ kɛn kɔn nɛ tëë ben raar cieŋ ɛ tëë jiöŋ nɛ do̱rɛ ɣöö cuarɛ li̱w. Gaarɛ cɛ waŋ bi luaak ɣɔs but kän kɛ li̱w. Mi ciɛ bɛ tään kä kɔ today ɛ mi go̱o̱ri ɣöö kɔn i̱ ji̱n bi nɛ la piny lakin ci nɛ bi luäŋ kɛ la piny. Bi nɛ bi la piny ci luny do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wi̱i̱ ben bi cä ri wä kuɔnyɛ dan a ci kɔn kɔn kueth mëë la te yɛn kui̱ kɛl ŋäni nɛn wä kuɔnyɛ te. Wä kuɔnyɛ te kɛ kui̱ mi bäär kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ wä cɛ luny dup nuɔ̱ɔ̱ri la päl raan kä. Tiɛ jɛn mi wi̱i̱ wä ben bi kä bɛ leny ma wä kuɔny ma ni nyandɔw ci nɛ bi luäŋ kɛ dɔny piny ŋot ti kɔr jaani. Ci nɛ bi luäŋ kɛ dɔny piny. Ci nɛ bi luäŋ kɛ dɔny piny, dear brother. Mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt rɛy tëëkädu cuɔmɛ ni ji̱ ɣöö luny ni kä community du. We still love you, nhɔk nɛ yi. Ci nɛ yi lo̱k. Thilɛ ram mi lo̱k nɛ yɛ kä kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn. Ciɛ jɛn. So thilɛ ram mi ci jiö ci gaari ci kɛ li̱w. Kä kän nya lel ɛ lar bä nya lel jɛn ɛ yi bä raar kɛ video nhiam. Cɛ na jiö gaari kän kɛ li̱w. An ciɛ kac ruac nɛy kɛ naath. Ruac nɛy kɛ naath ni kän Jubɛ ɣöö jɛn la lar kɛ jɛ tekɛ di. Cɛ lɛ ni bä raar bä cɛ na jiö yɛn maarä diaal cuarɛ ni li̱w. Mi ɣöö kɔn cɛ wä cɛ wä wäl dhiec bikɛ kän kɔ niɛn dɛn tɔ̱a̱ŋɛ dan ɛ kul ɣöö guiy yi gua̱n ka yɛ ciɛ ɣöö gua̱n ka yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ ɣöö guiy yɛn bi luaak ɣɔw cuɛ waŋ tɔ̱ kɛ kɔt kɛ bäkdɛ. Cuɛ kän ka̱n gaarä ka̱n kä naŋ kä kɔt. Number one, mi dee ram mi diɛɛr kɛ na dee na jak kɛ ɣöö bikɛ diɛɛr. Ciɛ gua̱n ka yɛn dɛn tɔ̱ kä rɔy cɛ lat ciɛ duer cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn ji̱ duer mani ɛŋän mëë ri nyan dɔ̱ŋ ni dan diɛɛrä kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱a̱th ɛmɛ ca lar ŋa̱a̱th nɛy tëë kɔn. Kɛnɛ ɣöö ci nɛy diaal dee cuɔth kɛl mi gat tɔ̱a̱ŋ na jiö cikɛ li̱w cä na ben ɛ bä jiö i̱ cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö mi ci rɔm a thi̱n ɛ cieŋ ɛ dee nɛy ni ŋuan li̱w dee na wä kä Magabɛr. Dee na wä kä Magabɛr Bol Brown nɛy tëë kɔn. Ciɛ jɛn nyɛ puɔ̱ny ni ŋäc nyan do̱r dee li̱w. Ciɛ jɛn. So jɛn puɔ̱ny nɛmɛ ci gat tɔ̱a̱ŋ tia̱r thi̱n cɛ lar ɣöö cikɛ li̱w gɔaa kä gat gɔaa bä kɛ kɔn. Kɛ ɣöö banɛ diɛɛr kɛ ɣöö gaat mi ci duel cɛ waaŋ kä gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Mi cɛ waaŋ kä ka̱n kä ca wä kä ŋa wä kɔt. A kɛl mɛ wee ŋa diɛɛr rɛw dämɛ dɔ̱ŋ diɛɛr amɛ danɛ kukɛ la moc kɛ pi̱w kä kula ram mi la nuäär. Mi kula ram thil pɛ mi la thil kä cua yiɛn. Däman nanä wa̱a̱n ciɛ waŋ. Cua yiɛn. Mëë yian kä jɛ yian jɛ wäär ɛ danɛ waŋ kɛ Blue House. Cua yiɛn cua gat jan tëë kɔn i̱ tekɛ jɛ kɛɛl cua wä cua wä lɛl dee ji̱n a ŋu car. Dee yi̱n car jɛ puc ɣän gaari ji̱ te riɛk gua̱a̱r riɛk dee lat gat tɔ̱. Kɛ kui̱ security kɛ wä jɛn bɛ wi̱c na jak kɛ wä bi na te cuŋä thilɛ mi ci gat tɔ̱ aŋ lar mi jiɛ. Ciɛ jɛn. But cä bɛ raar ni dan ko ca ŋa̱c ci na cikɛ li̱w ŋa̱c jɛ wä dee na li̱w ko ti kɔn kɛ future leaders. Kɛ tut kɔn ti nyin dit. Ŋa̱c jɛ dee do̱r derɛ li̱w ŋa̱c jɛ ni ti la ruac kɛ ŋa̱c wä la ruac kɛ di. Cua bɛ raar cua na jiö yɛn a ka bɛ rɔdun cuɔ̱ŋ. Gaari ka tekä cäŋ cia liŋ känɛ wä kä kɔt ŋot is still ka tekä. Cä kɛ jiö ŋän ruac ca lar ŋän ram mi cia lar ŋä ŋa̱th jɛ ɣöö yi thuɔ̱k duŋdɛ ɣöö cä jɛ ŋäth cä cop lɔcdɛ kɔ ca thiec ŋun pen a wä kɔt känɛ ŋä loc gɔaa loc ni kä video dä. Biɛ wä jiɛ cua jɛ lat ruac mɔ. So ti diaal kɔn lat kɔn kɛ gɔw kä kɛ kɔn kɛ do̱ran. Lakin ciɛ too late kɛ ji̱. Cu la lo̱ni mi tɔt mi ci rɔɔdɛ luäŋ bi wä ben thi̱n. So nɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn thok rieni kän ɛmɔ. Pla wä mi te rɛy dhɔaaran ja lät an jiö nyɔŋ gan döör congratulation wiakä wä nhiam. Tin kɔn lat kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛn wä jɛn ba dɔr ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ŋäni kuɛ wek kɛ wä nhiam a Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal puɔthɛ cä luny rɛy latdan ci lat ɛ dan ɛ lat ɛ lat ɛ cɛ successful. I'm okay now. Bä luny kä lät wala kɔn kä lät. Bye for now and banɛ lɛ jɛ.